No ces peb yuav dab tsi, kooj cws thiab peb noj tsi, nqaij npuas kib saw ntsuag, taub ntoo tuav, ntsis qos ntoo, cov no yog cov qab tshaj plaws. Ntsis qab tshaj plaws. Ok. Ok, puas pom koj zoo nkauj? Tus twg tsis zoo nkauj ces txawm li cas yeej tsis zoo nkauj. Nrhiav khob koj aib peb tsis laij koj npog xis rau. Hais lus dab tsi li os, noj peb noj mov kuv li, leej twg saib ces leej twg noj. Koj tsis haus kuv sij os. Koj mus nqa khob koj. Muaj diav lawm. Diav lawm. No diav. Kuv tsis muaj lub kob na. Tsis txaus ntshai ib tag mov, ib tag mov nyob hauv no. Mov no, neb liam mis, neb lub qoob ntsis hlub no. Koj no yog twb tsis tau pom khawv los. Ib qho ntxiv kuv ces kuv tsum. Cas noj hauv pem xij luaj. Cov mas tsis caum na. Tsis caum ces kav liam cuaj kav lub na. Kav cws lawm, kav cws lawm. Kav cws thiab los. Noj deb dhau, pom li os. Koj muab ncauj mus ntswg koj. Ntswg no mas. Koj pom coj los yog los noj. Peb noj. Poj Hmoob no mas qab qab xwb yog Hmoob li. Tuav. Qos ntoo thiab. Mas kuv muab ntsis thiab kuv noj taub hau. Taub hau qab. Tab sis mas mej kuv noj lwm kuv ua xua. Cov koob, cov koob. Yog tim ib cov nyam. Lub taub hau thiab lub qab, qab tshaj ces. Tsis noj cov no qab qab. Ntau yam rau yog tsis paub noj twg li os. Neb koj niam tsis tuaj. Lov qhwv yam. Lov dawb, lov qhwv ntsuag. Tab sis nqaij npua ib yam. Nqaij qaib. Nqaij qaib los. Nqaij qaib los. Ai mov no koj tsis mus ncav tsis tau koj. Tsis pom me muab saib zoo dhau. Ncav tsis tau neb cov ntsuag li. Koj pem kub ntev ntev ho. Tsis txhob pom hauv koob na. Koj yuav ub nram nrad. Ub, neb rau neb mas hawm neb sav. Kub no kuv twb tau ntsev sav, tsis qab ntsev na. Qab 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 ntawm. Muab hab muag kuv tau na, yog rov qab yam hnub no na. Koj xav lub ntuj pem no. Twb tsis muaj me nyuam yaus muaj peb leeg na. Twb tsis paub tias muaj me nyuam yaus noj na. Ncav koj lawv muag, lawv tuaj yuav pais rau lawv noj. Mas noj lawv mas. Peb sawv daws yuav los mas li. Xub no peb noj. Peb mus plaub mus peb los noj tiag. Peb muaj zog peb lam nyob kiag peb mam. Peb muaj tas noj ces kuv twb yuav luaj nyoos ho. Los mis, tib no peb lam ib zaug nyob kiag peb tsis pom nyob yuav noj ntau hab. Twb yuav luaj nyoos kiag. Tsov kiag tuaj hauv kuv tus cab pab nas. Thaum twg twg thaum twg ntawd xav los thaum koj. Tus me ne noj tau pom pw lug ko no. No tsis yog, nws tas nws yeej tev tso no. Nws muab tev tuav na, nws koj tsis noj. Kuv yaim me me. Kuv tseem muab tuav tag ib yam nws. Yaim kawg, kuv yaim kawg. Ua qab qab kuv twb yoo tsis tau. Qab yaim ntau. Twb tsis xav noj li. Nws noj hauv vias, wb muab kav noj tag. Plaub tag los txog tag. Neb tsis mus noj buffet? Noj yam, xaj noj, xaj noj peb thiab ntaj. Kuv me noj buffet, es kuv me nyag, lawv muab kab puas rau kuv me, tsis pub nqa los tsev noj kom tas, nqa los no kuv me tsis muab. Lub qai piav piav. Ruam tiag tiag. Cov loj no ib lub tsis tsawg, cov me ib lub ntau, cov me no noj tsis pom qhov. Neb yuav los tsis tshua loj li no yom? Wb pab yuav lawv cov me me yom. Cov loj no, tej tug loj no, tej tug loj no. Wb cov cov me. Neb tsis yuav ob phav qhob pub los cov no muab do noj. Nws cov no yog li. Cov koj los hu cov tsis hais kuv koj na. Tus nab, tus nab. Ntsis qos ntoo. hnub tuaj tsis muaj tej me nyuam nyob tsev no. Peb niag mus tus me nyuam nyob ces yog tias cuag li yeej tsis muaj tej me nyuam nyob tsev, yog mas tus nyob ces cuag li ib xub me nyuam nyob. Nte li nte. Poj nas nyoo. Li nyiam yoo xwb, li ntau li, li ntau li. Muab rau niag, hau niag này cá sụn na, lawv thab muag cov pem xij dub no. Tsis pub nyuam yaus hau. Tsis pub nyuam yaus hau. Lawv tias cov nyuam yaus nws yeej tsis tau kheev hau cov pem xij no. Hauv nyuam kab xum ces lawv tsis muag. Lawv muag lawv tsis muab rau me nyuam yaus. Lawv muag lwm yam los. Muag na, yog cov kuj yuav hau, cov kuj yuav hau ces lawv muab cov dub. Me nyuam yaus ces lawv tsis kam. Me nyuam yaus tsis pub hau. Pab txog sia xwb. Puas xij puas hab lawm, puas hab mus rau mus ib nyuam hau lawm. Nws muaj mos lawm tsis pub hau na. 6 xyoo. Kuj hau tsis tag lawm. 12 xyoo. 12 xyoo ntag, dag tiag mas. Muab koj txhob koj me hau. Koj yav no pem no no. Koj muab kuv los. Qaib tiag los. Kuv noj taub hau. Me. Xav noj cov kub mas kos loj. Npaj pab suav, nej cov, no lub qwj, cov qwj, qwj zoo nkauj, nws dawb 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 lawm hauv lawm, ib lub luaj pab mas no. Tej cov nws kiv, tej los dawb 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 los noj, nws noj ob tug ntsis ciaj ua ib tug txog nws ntsia nws muab rau noj. Ab poj noj, ab poj tsis kam muab rau nws noj, nws cov poj cem cem cem. Cov niag qwj nyob nram sab li, cov niag qwj, yog cov qwj hab ne, lub tub tub pos rau los cov ua nas lub nqa nqa nws na. Muaj, muaj saib. Nws no tau muaj ntau qwj siav xiav. Ok, thank you. No kiag tus loj loj. Lawv nyob npaj ib ntawd yog muab na yog. No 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 no. Ob yawg nyoog tas ob yawg sawv lawm. Tsis tshua nco qab hmoov nqhis heev. Nyob tom tsev mas tsis noj. Qab tshaj wb mus yuav coj los tsis. Noj kuv li los. Coj tsis qab li cov no. Kuv tsis tau kib tej pem yuav kib ib npaj los noj. Wb koj hnov kawg peb txais nyiaj peb lav nyiaj. Yuav dav rau caum tawm. Rau caum tawm phav xwb na. Tab sis 65, 60. Wb hais ib tug hais 85, ncaj 80. Ntawd cas koj na yuav cov teb tsis wb los tias. Tab sis mas kis lus tes ib yam huaj. Tsis muaj nws pw nws rov qab ntxeev dua. Tus me nyuam no nws mas thaum uas nws nkag tau no. Peb tsis xav qhov koj mas, tab sis cov ntawd mas cov lub taub hau me ais, cov kev noj, tab sis lub taub hau koj hau los ces lub taub hau tsis lub maj lawm, sau tag lawm. Ces no niam noj tsis luaj no thiab mas. Cov no tseem tau noj rau qhov taub hau. Cov no ces lub taub hau tseem muaj qe no. Ub, los tsis noj luaj ntsis qab xwb ne. Tas tshuav ob tug xwb, tshuav ib tug ib yam no. Tshuav noj ib npaj no, tshuav noj peb plaub tsib kaug tsis tag li, ib hmab tsis puv ncauj. No cov loj, cov ib tug ib los, ob tug ib los. Lawv nyob noj noj nyob. Lais coj no cov noj ntxeev tiag tuaj mas. Kom yuav noj, kom yuav noj ces qhov ntej ces yuav tau noj xwb. Noj no, noj kawg. Noj no peb cia xav kiag tias cov loj li ntag. Cov loj. Ntawd, nej tsis tsev nej tseem kuv noj tsis no tsis tau, peb nyob pem tsev. Peb tsis muaj ib zaug, peb yuav koob tsw noj pem tsev li. Nws hais tsis paub lawm. Li, noj tsuag koj los tsev, koj qhib tub ces nws nqa tau li txiam tau peb hauv pas. Cov yaus. Muaj dub tiag tiag. Tab tom xeeb. Hais tias lawv hnub lawv hais lus, wb hais lus ces nws no. Koj ces lawv hnia luaj, koj tseem xeeb ntau lawv muab hnia tas. Nqa koj ces lawv hnia kuv kab nplai li. Yog li thaum ntawd koj pom lub qhov haib daus. Koj ces Mas meej cas na. Tsis yuag ces zoo li mas. Nce pov qaib no na, cug qaib os. Nce pov qhov me ua. Ua tias tso thiaj li haib no, miv tias tsis haib li lawm. Kuv tsis nyiam qhov rog ces lub plab loj. Muab kauv txwb noj kom rog. Xyoo no ib xyoo zoo tiag tiag. Tau noj tiag. Niaj los tsis lawv mus nrog lawv ua li. Kuv thaum me los txog nej muab noj xyoo no thiab lim xyoo kuv phais plab ntawd. Xyoo phais plab ntawd twb yog tias laib niaj tas. Koj tsis phais plab thiab. Phais tas kuv twb rog rog. Koj me pliag koj kom mos tsib mos rau tsis pom ib zaug ntxiv los mog, koj tias no. 56, 56. Ua li cas nkaus txog txog yus lub zog. Koj ua koj koj hau khob tas sib tas koj tsis cog kuv hau kuv twb cog yog. Tos li noj cov taub hau, npaj noj ntawd thiab noj no kuv tsis tau tias qhov peb pov ua xua los lub niag taub hau nws koj qaib nws nyuam. Niag taub hau ntawd nws mos mos a. Noj nyam ntawd li ntawd kab pum na, kab pum mos tsis cov kab pum. Nyob ntawd yuav yuav. Ua na ha, mus peb na koj mus ntawd koj cia yuav 10 phav no 10 phav los muab. Lawv pov qheb na. Kuv tus coj ne, tus Ua xav lub tham xov tooj yeej lawm ces. Aib kuv meej nqaij no aib. Aib li. Tuaj ntshe ua tas peb twb noj tas ntej. Aib noj tsis nyob kawg los aib niam lawm. Noj tas peb tug, tab sis kuv khaws peb tug loj. Aib noj rau ua dab tsi? Aib noj rau li ntawd. Kuv ko taw tsis tau zoo zoo heev heev na no. Tas os, tas lawm ib no na. Qau los tag, kua txob xwb, tsis qhov tau tshuav qhov no xwb, tshuav kua txob xwb tej niag no, noj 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 has lawv ib hnab no thiab. Tas na, tsis tas wb na, zoo peb tseem noj dab tsi qab tshaj no ntxiv thiab lawm. Yog, lub xav sua khaib no, haib tshaj no thiab. Tus no muab kuv hnab ntim ko, kuv muab qhov no ntim twg ne? Coj ntxuav xwb. Qab qab nkawd. Koj no muab no saib, cov niag qhov no los ces nkauj cas, muab no muab khawb, cov ko ntuj, muaj peb yam luaj no. Cov no ua yau tsim nyog vau dhau, cov niag saum loj no, qhov me ais no tseem nyob rau qhov av ntxhab. Tuav tsis tau, ntej vau. Los kom xam muab hlab. Dab iab. Muab nws ua cas tsis tau li. Pab. Pab na. Yuav tes yuav taw yuav qhov ntswg los pab. Kuv tsis tau noj ib kaug mov li lawm. Noj mov, noj mov. Noj yuav tag ces noj mov. Mov kuj yuav noj neb mus yuav tes yuav taw. Ua tsaug tsuab, kuv tab sis nyab lawm, nyab lawm ua no. Nej muab noj txeeb, nej muab txeeb noj tas kuv nrog nej sib txawj kuv tsis tau noj mov. Diam loj mus no, npog tag nrho kuv ntsej muag. Pem tib tsis txaus, no tsis txaus, muab nyob aib mus yuav zoo mas. Aib mas, aib mas. Koj koj koj. Haus Pepsi dawb. Pepsi dawb. Lub khob qhov loos yog sim dua sim tso ntej ntej. Pepsi dawb, tawm tshiab, nyuam qhuav tawm nag hmo. Nej saib los peb yuav Pepsi, cia li tau Pepsi zoo no. Cav ntsim. Nej tsis tau tua neb koob los? Neb yuav ua haib tiag, neb lawv noj tag ntxuav. Koj qhuas kuv, txhob qhuas me na. Tej no ntxuav neb. Tau los qhuas. Tam sim no cov peb lawv ua li cas na puas kim os? Ib tug 60 los yog cas? Nce os. Tsis paub, 68 los yog 75 no nyob qab. 75 los. Nyob ntawd mas kuv nyiam qhov tias, nyiam qhov tias noj tshua yam. Noj tshua yam. Muab cov no mas ntxim qab. Ub, nab vam vam pes yuav li tab laj. Yus noj tag yus los tsev yus noj nab vam yom. Ho cov me nyuam ib yam laj li lawm ces lawv luj, los yog lawv luj khoom tsuag lug noj. Lawv luj, lawv muab nws coj mus ntsuas, mus siab mus cas. Noj ko laj li ces poob ntau. Lub siab tshaj lawv cov me nyuam tim peb, peev xwm 12 xyoo os. Laj li tseem siab tshaj peev xwm laj li tab tom muaj 9 xyoo no. Laj li hnub nyoog me poob nyiaj ntau, peev xwm hnub nyoog loj poob nyiaj me. Ua rau tiag los.